Iyâ, Kong. Dor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ta' langkong sabellunna, Gu. Bânnè kèng engko' nagi otang nya'-bânnya'na orèng arèya. Ma' dâ' iyâ, bâdâ apa, Mat Ela? Bânnè kèng matodusa bâ'na nya'-bânnya'na orèng dâ' iyâ. Engko' namoy dâ' enna' rèya. Bânnè ghun karo sakalèyan dukan. Kèng tang rembhâk bi' bâ'na ta' ènagân. Pèssè rè sè ènjhâm bâ'na bânnè sakonè'. Engko' andi' binè, andi' ana', bânnya' kabhutowan. Kèng engko' lebbi mèlè mènjhâm ka bâ'na. Arapa? Engko' bân bâ'na rèya kanca, lebbiyan bân tarètan. Kèng arapa bâ'na dhing la dâpa' ka jhânjhina mè' pas dâ' iyâ? Bânnè bân kèng ta' andi' pèssè. Kèng èma'a bân jhâ' ta' majârâ. Engko' tao, saghuli' mellè sapèda, saghuli' mellè rèyang. Arapa bâ'na jhâ' majârâ? Ta' rèng la marè, mon bâ'na majâr otang ka engko', ngabbher bâ'na la dâ' emma bhâi. Saporana, Tarètan. Bânnè kèng engko' ta' majâr otang, rè. Kèng engko' ta' andi' pèssè ongghu. Bânnè kèng engko' ngènthèngngaghi otang rèya. Engko' di partama dâ' enna', alasanna bâ'na pagghun dâ' iyâ. Bâ'na polana ta' toman èajhâri jârèya. Ella, Tarètan. Jhâ' ngangghuy kekerasan. Adâ' masalah. Sè tadâ' jhâlân kalowarra. Iyâ, bhender-bhender, engko' sè dâ' iyâ. Arè otang dâ' remma, Tarètan? Engko' ta' tao ka remma. Pèssè rè bânnè sakonè', Tarètan. Kèng rèya, rè. Kèng ngènthèngngaghi. Bâ'na jiyâ mon terro damai, bâ'na jiyâ andi' pèssè bârâmpa? Conto makè bârâmpa. Bhender jârèya, bhender, oke. Mon ta' engko' maso' jârèya. Iyâ, iyâ, engko' nyontowa teka sakonè'. Nyatana ta' sabârâmpa mon tèmbhâng kan otang. Iyâ, iyâ, iyâ. Ètarèma'a, kèng sènga' ènantosa karèna. Rèya ta' sabârâmpa dâri otangnga bâ'na.